Zanim przystąpimy do rozpakowywania naszych drzwi, sprawdźmy, czy etykiety są zgodne z zamówieniem. Montaż należy rozpocząć po zakończeniu mokrych prac budowlanych wewnątrz budynku. Należy rozpakować i sprawdzić zgodność z zamówieniem. Odstąpić od montażu produktu wadliwego lub gdy uznamy, że w paczce brakuje jakichś elementów. Po rozpakowaniu z folii i zabezpieczeń tekturowych drzwi usuwamy taśmy transportowe. Dobrze, jeżeli drzwi leżą na kobyłkach, tak jak na naszym filmie. Znacznie ułatwi nam to montaż. Po rozpakowaniu i usunięciu taśm transportowych montujemy wkładkę, dzięki której będziemy mogli otworzyć drzwi. Po odblokowaniu zamka zdejmujemy ościeżnicę z naszego skrzydła. Następnie przechodzimy do odmierzenia długości naszej podwaliny pod ościeżnicę. Za pomocą kątownika przenosimy wymiar na podwalinę. Przechodzimy do cięcia. Możemy to zrobić zwykłą, ręczną piłką. Kiedy już mamy podwalinę odpowiedniej długości, nanosimy klej montażowy. Producent zaleca naniesienie kleju w jeden rowek. My dla pewności klej umieszczamy w 2 rowkach. Następnie wkrętami do drewna mocujemy podwalinę do ościeżnicy, aby klej połączył oba elementy. Przechodzimy teraz do przyklejenia do ościeżnicy taśmy izolacyjnej. Tutaj zalecamy, aby tę czynność wykonywały 2 osoby. Taśmę przyklejamy już od podwaliny. Kiedy dojdziemy do rogu ościeżnicy, nie należy przecinać taśmy, tylko zostawiamy naddatku około 5 cm. Podobny naddatek taśmy zostawiamy w drugim narożniku naszej ościeżnicy. Kolejny etap to montaż kotwy. W tym celu od góry ościeżnicy odmierzamy 25 cm. Tutaj będzie pierwsza kotwa i 80 cm. W tym miejscu montujemy drugą kotwę. Od dołu ościeżnicy mierzymy od progu 25 cm i następne miejsce montażu kotwy to 80 cm od progu. Kotwy montujemy dłuższą stroną do wnętrza budynku. Jeżeli jest taka potrzeba, możemy także zamontować kotwy do podwaliny, aby podwalinę zabezpieczyć i unieruchomić. Tak przygotowaną ościeżnicę montujemy w otworze. W tym celu ustawiamy ościeżnicę i blokujemy ją klinami, pamiętając, aby ją wypoziomować w pionie i poziomie. Po obsadzeniu ościeżnicy w otworze na zawiasy zakładamy nasze drzwi. Ważnym elementem po zawieszeniu drzwi jest montaż wkładki z klamką. Robimy to na wszelki wypadek, aby drzwi nam się nie zatrzasnęły. Przed obsadzeniem ościeżnicy na stałe, czyli przed pianowaniem, należy wyregulować drzwi, aby ładnie przylegały do ościeżnicy. Przechodzimy teraz do montażu kotwy. Aby kotwę było łatwo zamontować, należy ją delikatnie odgiąć od ściany, a następnie przyłożyć do ściany. Za pomocą wiertła i wiertarki wykonujemy otwory i mocujemy kotwy kołkami szybkiego montażu. Teraz możemy przystąpić do montażu klamki slim bez rękojeści klamki, ponieważ w naszym przypadku montujemy antabę. Skręcając oba elementy klamki, róbmy to z wyczuciem. Do dokręcenia śrub radzimy nie używać wkrętarki, lecz robić to śrubokrętem ręcznie. Wkręcając, róbmy to z umiarem, tak aby klamka swobodnie wracała. Kiedy skręcimy zbyt mocno, możemy spowodować zaklinowanie się klamki. Teraz przechodzimy do montażu antaby. W dolny otwór drzwi wkręcamy uchwyt dolny. Przez górny uchwyt przewlekamy przewody do zamka elektromagnetycznego. Następnie delikatnie dokręcamy uchwyt do drzwi. Następnie łączymy przewody z drzwiami z przewodami od antaby.
W naszym wypadku są to szybkozłączki. Nadmiar przewodu należy schować w antabie. Jeżeli mamy go zbyt dużo, możemy go skrócić. Po zamontowaniu antaby w uchwytach za pomocą kluczyka imbusowego 3 mm kontrujemy antabę do uchwytów. Należy pamiętać, że śruby kontrują z dwóch stron antaby, od dołu jak i od góry. Śruby należy dokręcić z odpowiednią siłą, czyli z wyczuciem. Kiedy jesteśmy pewni, że piana montażowa uzyskała odpowiednią konsystencję, możemy odciąć jej nadmiar. Odcinając pianę, uważajmy, aby nie uszkodzić taśmy do ciepłego montażu. Kolejny etap to przyklejenie taśmy do ściany. Należy to robić powoli i delikatnie, tak aby nie powstawały fałdy, tak aby taśma nie odstawała od ściany, ponieważ po nałożeniu tynku będziemy mieć zgrubienia. Jednym z ostatnich elementów montażu drzwi jest montaż samozamykacza. W tym celu zakładamy ramię, naciągamy i blokujemy, dokręcając śrubę, ale róbmy to z wyczuciem, aby nie urwać śruby. Następnie zakładamy ramię wytłoczeniem litery R lub N do góry. Następnie dokręcamy ramię i powoli zwalniamy blokadę. Jak widzimy, ramię zaczyna się cofać. Za pomocą klucza odciągamy ramię od drzwi i przykręcamy do ościeżnicy. W momencie dokręcania ramienia musi ono być przy główce naszej śruby. Nie może dotykać ościeżnicy. Nasz samozamykacz ma blokadę otwarcia drzwi, czyli po otworzeniu drzwi nie zamykają się. Należy je delikatnie pchnąć, aby się zamknęły. Następny element montażu to podłączenie zasilacza do elektrozamka. Z zasilacza wychodzą dwa kable, jeden z 2 przewodami, drugi z 3. Do kabla z 2 przewodami podłączamy kable wychodzące z ościeżnicy. Do przewodu z 3 żyłami podłączamy zasilanie. Antaba na wysokości zamka od spodu ma przycisk zwalniający elektromagnes w zamku. Można powiedzieć, że jest to nasza klamka otwierająca drzwi. Elektrozaczep ma funkcję rolki. Po przesunięciu małej dźwigni tuż za elektrozaczepem możemy odblokować go. Drzwi będą otwierały się bez użycia elektrozaczepu. Na koniec jeszcze należy ustawić kąt rozwarcia drzwi. W tym celu w górnej części ościeżnicy przesuwamy mechanizm blokujący. Ustawiamy otwarcie drzwi i dokręcamy śrubę.